Ti lelele, ale ale, ti lelele, ale ale, ti lelele, ale ale, ti lelele, ale ale, ale, ti lelele, ti lelele, ti lelele, ti lelele, ti lelele. Moman for ki'n kouronn performans Team Seychelles. Bonswar e byenveni pour swiv nou dernyen magazin Zwe Lezil. Sirman, i en lafyerte pour tou Seselwa. E zisteman, se avek volleyball ki nou pou demar nou progranm ozordi. Pour en trwazyenm Zwe Lezil konsekitiv, nou bann fiy Seselwa i fini sanpyon Losean Endyen. E pour en dezyenm lannen konsekitiv, zot fer tonbe Madagaskar dan final, lo skor 3-7 lo 2. Zisteman, avek mwan ozordi dan progranm i mon koleg Georges François, ki li ti kot sa match, e Georges pou donn nou en pti rezimen kwa ki'n pase laba. Zisteman, Georges, dan 1 minit, rezimen en pti pe sa match pour nou. I en match enteresan pour konmanse, Vitana, parey ou konnen, Sesel a tou pri ti pou bezwen ranport sa match. Sa ki fer li pli gou, plis konmsi annan pwa dan sa rankont, ou Sesel i sorti 2-0, apre i ale, i bat Madagaskar 3 lo 2. Sirman i en rankont kot pour konmanse dan premye set, se ti bann fout bet, servis gate, ou konnen en pti pe anba presyon, ler ou annan tit pour defann, ou toultan krwar ou kapab defann li fasilman, me i pa'n leka, me dan lot kote, Madagaskar, zot vin avek en lanvi, zot pa ti anvi petet ariv sa ki ti pou arive an 2015, ou rapel La Réunion, zot ti perdi kont sa lekip Sesel dan final, zot ti perdi en meday larzan, meday lor, eskiz mwan. Me la ki zot in sey fer, sa lekip Madagaskar, se fer sir ki zot in zwe byen. De le premye set, tou dimoun ti trankil. Sesel pa ti pe ekspekte vwar sa kalite zwe koumsa. Me apre, ler ou pran kont ki zis, ler ou get sa zwe, trwazyenm set, Sesel i tournen, katriyenm set, Sesel i tournen, e dan senkyenm set, ti moman enteresan, moman for, mon kapab dir, wi, in en match ranpli avek serten kalite zwe, e an prenan kont, ler ou pran sa rezilta, Vitana, i fer mwan mazin en pti pe, petet 2011, ki mannyer Sesel ti fer kot fanm i konsernen, e sa en pti pe mon kapab rezim sa match. In en match vreman enteresan, e alor, ankor en fwa, bravo lekip fanm Sesel. E zisteman, nou propoz ou bann aksyon sa match. Dernyen aksyon dan sa senkyenm set, Katrina i zis fer sa ki ti krwar enportan pour donn Sesel viktwar senkyenm set, osi byen ki meday lor 10yenm Zwe Lezil. Donk, doub selebrasyon la, lekip fanm Sesel i reisi defann zot tit ranporte an 2015 La Réunion. Me se en gran keksoz pour mwan akoz i mon dezyenm e mon'n retenir mon tit pour sa 2019 la. Pourtan dan sa rankont final volleyball fanm 10yenm Zwe Lezil, lekip Madagaskar ki pe zwe an blan, An 2015, ti perdi kont Sesel, alors dan lespri, se ti rod en revanz. Donk sans ti'n donnen, e moman ki Sesel son zwe i ranpli avek bann fot endividyel, sirtou gat servis, donn bann zwer malgas sa konfidans ki sirtou la dan sa premye set, zot kapab dir enn reste telman pros, me se ti bann malgas ki ale pour pran 25 lo 22. 1 lo 0, plito vwar Sesel retourn dan zwe, malgas la fodre dir lapeti ti'n vin an manzan, alor zot ankor reste sa meyer lekip la dan sa dezyenm set, 16 lo 12. Tre pe pour Sesel ofer, rankont konmsi ti'n konmans kit zot, malgas pli anvi, zot ti'n paret pli anvi pour zot osi byen gout zot meday lor Zwe de Zil, met keksoz byen dan zwe e plis presyon, la vedir keksoz ti ankor dir kot bann malgas i ale pour pran sa dezyenm set, 25 lo 23, la ti'n ariv 2-0. Depi la, meday lor ki Sesel ti annan pour defann ti'n vin an zwe, alor sel sans ti dan trwazyenm set. Deza lafatig i konmans atak zwe malgas. La, Sesel i retourn dan sa rankont a tan. La, dan sa trwazyenm set, ti pou do or die pour lekip fanm Sesel. Zot ti pou bezwen batay pli dir avek bi ki nanryen pa al mal dan sa set. Sirtou ler ki bann malgas i devan la dan sa trwazyenm set, 16-14. La, se ti les determinasyon, lanvi gannyen, zis retourn dan zwe Sesel avek bi ki zot reste byen menm. Profit lo bann fot ki bann malgas ti pe donnen, Sesel pa ti anvi perdi sa trwazyenm set ditou, alor reste for dan zwe, konsantre menm, Sesel i ale pour pran 25-23. Sesel i retourn a tan dan sa trwazyenm rankont, laskor ti'n ariv 2 lo 1. Katriyenm set ti san dout ankor en pli gro batay, akoz si malgas i pase i pran, vedir fini pour Sesel, alor se ti ankor plis dan zwe, doub keksoz dan tou landrwa kot zot ti krwar zot ti merit fer byen. Atraver en group siporter Seselwa, zot ti vin dan sa 10yenm Zwe de Zil, senpleman avek bi ki zot anmenn plis soutyen pour lekip Sesel. Zot ti la konman sa setyenm zwer lekip Sesel, e la ede selman retourn sa lekip dan zwe. 17 partou, Sesel ti ankor la, ti ankor krwar, malgas i zis les tonbe, Sesel i vin pli determinen ki zanmen. La se ti kouraz bann zwer Sesel, zot donnen menm, tou i pey son fre, donn Sesel sa set merite, la Sesel i pran sa katriyenm set, 25 lo 21. Donk en senkyenm set ti neseser la pour konn en sanpyon. Ti napa okenn set fasil la dan sa final, senkyenm ti ankor ranpli avek aksyon. La en set ki ti kapab al nenport kote, sirtou ler bann malgas ti ankor krwar e lekip Sesel pa ti pe les nanryen pase. Skor 13 lo 11, ti sa moman ki Sesel i zis soulaz zot dan sa rankont. Sesel pa pou bar zot, se ti sa motivasyon, lanvi gannyen, anvi defann sa meday lor, e pa vir deryer dan sa senkyenm set, zot pran 15 lo 12. Vreman, vreman kontan. Ankor en meday lor pour mwan. I pa zis pour mwan, pour Sesel antye. Pour tou mon bann zanmi, pour mon bann sponsor, mon bann zwer kot Domino, e mon vilaz Takamaka. So, Mon vreman, vreman, vreman kontan. I redonn zot tit kouronnman sanpyon Zwe de Zil, sa fwa si 10yenm Moris. Annefe, dan trwa Zwe de Zil konsekitiv, Sesel i ranport meday lor. E dezyenm lannen konsekitiv dan Zwe de Zil ki okenn lekip Sesel pa ranport meday, me bann fanm volleyball, zot fer sa byen parey La Réunion, zot vin le sel lekip pour ranport meday lor dan en Zwe de Zil. E Georges, ti en latmosfer lazwa ranpli avek bokou lemosyon, non selman pa akoz nou bann fiy fini sanpyon Losean Endyen, me pour en dezyenm Zwe de Zil konsekitiv, zot le sel sport par lekip ki anmenn meday pour Sesel. Non, i vre sa, parski ou konnen lezot lekip in seye, basketball, fanm konman zonm, pa'n ganny nanryen ki konsern meday, foutbol, nou'n perdi dan meday bronz, me i annan rekour kot volleyball i konsernen. Annou konmans avek tou, avek zonm avan. Zonm, ti annan bokou koze ki sa zenn lekip, wi, pa ti pou fer nanryen, ki zot pe al fer dan Zwe de Zil, me zot in prouv tou dimoun mal, parski zot en zenn lekip determinen, zot bat La Réunion, lekip ki zot konn tre byen, zot bat La Réunion pour meday bronz. Sa ankor i en mo felisitasyon pour volleyball. Me apre, pli gran ankor, leksplwa ki volleyball i anmennen, e parey ou kapab konnen, koze deor konmela, ki i annan tou sport, Sesel i annan son pti tet anba lao, volleyball osi i dan sa ta. Me mon krwar avek sa meday lor, avek sa meday bronz, i merit annan bann lapros pozitiv anver kwa ki kapab ganny fer byen, ki fodre espere i vin byen. I pa anpes personn dan volleyball dir ki dan en fason ou en lot, ou bezwen fer eleksyon. Sa i byen, parski dan en landrwa sport, i en keksoz demokrasi, ou kapab fer eleksyon ler ou anvi, kan ou le. Me mazin bann zwer, lentere bann zwer i avan, e sa final ki bann fanm ti gannyen, fanm Sesel. Bon, ler mon ti vwar zot pe gele, zot pa ti pe gele akoz petet zot ti'n gannyen, zot ti pe gele akoz, ou konnen, ler ou, parey nou dir, ou'n martirize, ou'n ganny en pti pe petet kalot isi, kalot laba, be ler ou fer byen, i pey ou fre. An prenan kont volleyball, zot de parmi bann lekip Sesel, mon kapab dir, pa'n fer okenn konpetisyon aletranze, e pa konpetisyon, menm kan lantrennman la mon pe fer resorti. Parski si ou pran kont, ou fer kan lantrennman lokal, ou anmenn en kalite performans parey, prezan i les kestyon lo latab, eski nou bezwen toultan depanse, se al deor, al fer kan lantrennman, oubyen negosye, annan en plan preparasyon ki byen e ki vize ver sanpyon, e mon krwar bann madanm volleyball in prouv sa. E zisteman, nou propoz ou reaksyon bann zwer ensi byen ki manm piblik apre sa match. Nou vreman kontan, nou'n zwe konman en lekip. Me nou la pour soutenir kanmarad o moman ki enn pe tonbe, i touzour annan larestan pour relev ou, se sa ki fer nou ranport sa viktwar ozordi. Me toudmenm, Passer ti dan blesir, mon'n war ou'n zwe 5-7. Ki mannyer ou'n war sa 5-7? Wi, sa i vin preparasyon ki nou'n gannyen pandan nou training. So, blesir i arive e nou touzour la pour ranplas kanmarad. Nou'n ganny sa viktwar pour nou zwer ki'n ganny blese. Mwan, mon krwar nou'n sirmonte e nou montre pour dir nou ankor still en lafors dan Losean Endyen. E mon krwar bann dimoun i devret respe nou tim. Pour en zenn tim, nou'n fer lesansyel ozordi. E mon krwar, mon felisit mon bann zwer, big up tou mon bann zwer, ya. Pour mwan, i dezyenm meday lor, nou tre kontan, vi ki nou'n sorti en pe lwen deryer, pour bann pran de set ek nou, apre pour nou remonte, well, mon krwar lanvi zwe. Partaz en pti pe ou lazwa. Well, pour en dezyenm fwa, nou tenir nou tim, mon byen, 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 byen kontan menm. Nou fer sa pour Sesel, mon fer sa pour mon zanfan, mon byen, byen, byen kontan. SPS, dir nou en pti pe ki mannyer lemosyon i ete la ki Sesel sorti 2-0 e nou kapab arive bat lekip Madagaskar. Be Jerry, mon krwar ou ti la, ou ti pe get nou. Annan lepok, konmsi sa ki mon kontan, zanmen nou dekouraze. Selman ti annan letan, vreman konmsi nou ti pe santi tou sa lemosyon, konmsi ou santi ou pe desann anba isi laba. Me selman bann dimoun la, mon pou apresye, zot in siport kanmarad. Epi selman mon fek pe koz ek VP, mon dir ki mon kontan lo court. Malgre premye de set, serten zwer pa'n zwe byen, lezot zwer pa'n nerve kanmarad, zot, kan i annan fot, zot in siport kanmarad. E pour mwan sa i plis ki sport. Konmsi montre ou, ler ou en zanmi, ler ou dan en team, ler nou dan i feb la, ou pa kraz li. Nou pa kapab konn kanmarad si dan botan. Be, epi nou vwar, sa bann manrmay ki pa ti pe byen zwe, zot menm zot in refer, e bann ki ti pe met lankourazman osi, in met ansanm, e la nou'n ale, la nou'n ale. Premyerman, mon bezwen felisit Sesel, nou'n sorti lwen. Nou, enn ler nou ti'n les bes lebra, me mon byen kontan siporter in deryer zot, zot in tenir, Malgas i en bon team. Zot pa bokou pli for ki Sesel, me zot in keep zot cool. Mon krwar Sesel, mon pou dir felisitasyon, zot annan travay pou fer lo la. Be, like, parey Angle i dir, they've won, well done, it's history. Now go home and work on their game. Sa ti fason ki bann zwer ek siporter in eksprim zot lakontantman. Sirman travay pa fini la. La gouvernman, atraver Vis Prezidan Vincent Meriton, in fer resorti ki zot pou bezwen envestir plis dan devlopman sport, sirtou atraver bann zenn. Zisteman, nou ti osi ganny reaksyon Vis Prezidan Meriton. Nou sorti deryer, ou mazinen kan ki en lekip Seselwa dan en final ti ganny bate 2-0. Apre nou'n demann zot eski zot annan sa ki fodre pour kapab gannyen. E zot in demontre ki zot kapab fer li. So la, la mon laswa. Nou'n akonpanny zot dan laraz, parler mon'n kriye, parler mon lavwa in anwe, avek konmsi bann zoli zwe zot in fer. Nou bezwen kontinyen koumsa. Lev pwa pour bann zonm, selman Stephen Bacchus ki'n kapab anmenn meday lor pour Sesel, ki vedir la pou bezwen annan plis travay preparasyon pour nou bann atlet zonm pour prosen Zwe de Zil. Zisteman, okour dernyen lazournen konpetisyon, akote Stephen Bacchus, ti osi annan trwa lezot atlet zonm an aksyon. Dan kategori plis ki 109 kilo, Elvis Simeon ti akote Morisyen Giadin e Reyonnen Eric Marel. Simeon ti selman fer en lesey dan snatch, kot la i lev 115 kilo, me ti annan en blesir pour sa atlet ki ti anpes li kontinyen konpetisyon. Toudmenm, son performans ti ase pour donn li meday larzan. Se Morisyen ki pran lor avek 116 kilo e Reyonnen bronz avek 85 kilo. Se ti Giadin ki ti pran tou le trwa meday lor avek 131 kilo dan clean and jerk, ki pou donn li en total 247 kilo. Reyonnen Eric Marel ti pran lot de meday larzan dan sa kategori. Apre, dan kategori 109 kilo, ti annan Terence Dixie e Hansel Bristol. Akote zot ti Reyonnen Brian Virginis e Morisyen Kelvin Djoubou. Dan snatch, meday lor ti al pour Reyonnen avek son meyer performans, 130 kilo. Terence Dixie, li, ti pran meday larzan apre ki ti kapab lev 125 kilo. Lot Seselwa, Hansel Bristol, ti fini katriyenm dan snatch avek 95 kilo, 5 an mwens ki Komoryen Said Ali ki ti pran meday bronz. Dan clean and jerk, batay pour meday lor ti ant Morisyen e Reyonnen. La se Morisyen Djoubou ki pran lor avek performans 165 kilo, 4 kilo an plis ki son rival Reyonnen. Terence Dixie, li, ti pran meday bronz avek son meyer performans, 130 kilo. En pti blesir ti anpes li fer pli byen ki sa. Hansel Bristol, li, ti fini katriyenm dan clean and jerk, son meyer performans la ti 126 kilo. Pour total olenpik, Reyonnen Brian Virginis ti pran meday lor avek 291 kilo. Terence Dixie ti pran meday larzan avek 255 kilo. Hansel Bristol, li, i pran meday bronz, son total li ti 221 kilo. Pour mwan, fransman dir ou, ler mon ti get Moris avek La Réunion, mon ti pe lev parmi zot bann top ki zot annan. Mon bezwen lager for pour mon kapab win en silver, de silver avek en bronz. Preparasyon? Well, preparasyon li menm, pa kapab konplent lo preparasyon. Nou'n ganny fri letan ki nou'n gannyen pour nou train. Akoz parey nou tou nou konnen, Moris, Madagaskar, La Réunion, nou travay nou 4 an pour zot achieve sa ki zot in gannyen ozordi. So, i normal pour zot gannyen. Donk, total meday lekip Sesel dan lev pwa ti nef lor, 10 larzan e 15 bronz. Zot fini avek trwa meday lor an mwens ki Zwe de Zil ki ti fer La Réunion. Ou konnen, in arive, nou annan enn de injury, si nou pa ti ganny injury, nou fer pli byen ki sa. E selman performans bann manrmay, sirtou bann fiy, vreman byen. Mon vreman kontan. Ou annan de trwa zenn prometan ki pe vini. Wi, be, konnen tou bann pei, nou annan nou bann fiy, mannyer performan, teknikman zot bon. Savedir nou annan lavenir pour bann fiy. E be, dimoun pe dir travay, fodre konmans pli boner sa fwa si. Well, mon krwar nou bezwen sanz stratezi. Nou bezwen pran bann manrmay, anvoy zot dan bann training camp deor, si nou anvi ganny rezilta, wa. Akoz weightlifting pe sanze, nepli ou a kou krwar, i sanze, i sanze toule lannen, toule mwan i sanze. Nazer Felicity Passon in kree listwar dan sa 10yenm Zwe de Zil par vin atlet ki'n konn plis sikse dan en spor lo nivo enternasyonal. Passon in egaliz rekord Sean Austin, set meday lor, me in depas Sean par ranport de larzan avek trwa bronz. An se moman, Felicity i Sid Kore kot i pe partisip dan sanpyona mondyal FINA, me nou ti ganny sans koz avek son manman kot final volleyball yer lo performans son fiy. Pour dir ou laverite, Felicity in fer pa zis nou konman paran, in fer tou Sesel, Moris osi, zot in vreman deryer li. Nou, pour dir ou laverite, pandan zwe, nou pa'n ganny menm letan enjoy, nou'n siport li. Nou pa ti pe ekspekte akoz lontan nou pa war li naze. Nou ti pe ekspekte i pou fer en pe lor, me pa sa kalite rekord, sa kalite kantite meday ki'n fer. E wi, nou vreman, vreman fyer. In fer listwar non selman pour ouver zwe avek lor, avek zwe rekord, me osi zwe nasyonal Sesel. Li menm li, mon kapab dir ler nou'n gete dan tou levennman, plito dan naze, me osi mon krwar dan levennman antye ki'n fer plis aktivite e probableman plis rekord zwe. So, wi, Jerry, it was a very emotional time for us. We wanted to support her, nou ti anvi vini, nou ti konnen pou fer byen, me depas nou lekspektasyon. Zis ler in ale, malerezman, Mardi swar, ti en pe tris pa ti kapab partisip ek nou. Me zis son lannmen, ler lafatig in antre, ki in tous mwan konman manman akoz nou sorti lwen ek li, lantrennman deryer li, touzour. So, it was really en loner pour nou tou Sesel. So, nou pa kapab, son laglwar, it's all Felicity's. I vreman pour li. Felicity i aktyelman kolez Lanmerik, in ganny en scholarship ek son naze. Lanmerik, dan kolez, nou pa naz dan menm basen, dan gran basen parey tou lemonn i naze, i naz dan pti basen. So, ler in tournen sorti Lanmerik, in bezwen al en spesyal training Sid Afrik pour li readapte. So, tou keksoz ti kont li, malgre ki in fer li tre byen. E malerezman, parey mon dir, pa'n kapab enjoy, in bezwen al World Championship, ki malerezman tou le 4 an, i fer menm letan avek nou Indian Ocean Games. So, laba, in al naz de nazer, in fer en rekord nasyonal ankor, tre bon letan pour son 200 back, in fer 2 minit 14, ki isi ti fer 2 minit 17. E apre sa, la, i pe tourn Sesel. Nou ankor pe espere akoz i sipoze al zwe Lafrik. Nou'n demande depi Fevriye akoz nou pe back li konman son nouvo klib. Nou pa ankor ganny dir si i pou ale. Malerezman, zwe Lafrik i le 17 Out. Nou pe esper lotorite donn nou go ahead pour donn li son progranm pour li kapab swazir. Nou just hope we can make the deadline. Apre sa, I sipoze swazir, i annan ankor 2 an son letid, si i pou retourn Lanmerik oubyen, akoz i lo scholarship Olimpik, si i pou al pran en pti pe letan ziska Desanm pour li remont ankor son nivo pour sey kalifye pour Olimpik. Akoz de trwa fwa, malerezman, in ganny brile pour Olimpik, i pa'n kapab ale, dernyen minit bann dimoun in antre, in pran son plas. So, i vreman pe focus pour sey kalifye sa voyaz. So, i retourn Sesel Mardi bomaten. E nou espere, wi, ki ler i tournen, i pou kontinyen son natasyon, trennen en pti git toulezour. Lafrik, sirtou, i ganny konfirmen, nou ankor pe espere, lotorite, silvouple, dir nou. Me apre, wi, i pou pran antrennman serye pour li sey kalifye. E dezyenmman, mon pe gete son sans pour li sorti konman Sportswoman of the Year. Sa voyaz, i osi evidan, i osi kler, mon pe gete en pe rezo sosyal, ki ou panse ou? OK, nou vreman anmenn Felicity, akoz i kontan, i pasyonnen pour son sport. De trwa fwa, menm ler i ti zenn, nou'n ganny en pe brile lo Sports Award. So, nou'n touzour dir li, pa ekspekte. Fer ou mye, si i vini, i vini, si pa vini, son sans i la, wi, in fer Sesel leve, nou pa konnen, pa nou ki deside. Nou, nou prefere zis siport li akoz i deza dan en sport tre demande, tre difisil. Nou pa le met son lekspektasyon apre i tonbe. So, in fini abitye. Si i gannyen, i bon, si i pa gannyen, i OK. La ki sa 10yenm Zwe Lezil in terminen, sirman travay aprezan i preparasyon pour prosen zwe ki pou fer dan ankor 4 an Maldiv. Nou lekip ti zwenn avek Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sports, Jean Larue, ki donn son lenpresyon lo sa 10yenm zwe isi Moris. Premyerman, mon ti a kontan felisit pep Seselwa akoz performans ki nou bann atlet in fer, zot in tre pozitif, zot in donn zot meyer, sa ki zot ti kapab, zot in fer tou sa ki'n ganny demande pour fer, e ozordi, vre, nou target sete 30 meday lor, nou'n ariv nou 29. So, kekfwa avek sa de pti injuries ki nou'n gannyen, kekfwa nou ti devret tir de, trwa dan laboks, apre weightlifting. Me selman les li, manrmay in zwe afon, parey ou'n war yer, final volleyball, bann manrmay in konmsi ti dan rezerv menm. E nou kontan pour dir Sesel in fer byen, akoz manrmay in pozitif. E ou lenpresyon zeneral lo zwe li menm, deroulman zwe, tou bann keksoz mannyer ou'n vwar in ete? Wi, mon satisfe premyerman avek disiplin, avek latitid Team Sesel. Manrmay in konport zot byen lo sa kote, nou napa problenm. Landrwa kot zot pe reste, dezennen, dinen, etsetera, manrmay in konport zot byen e zot in, parey mon'n dir ou, zot in donn maksimonm an term performans. Me par kont, kot nou annan en dezapwentman akoz lo sirfas, keksoz i resanble i OK, me par anba, nou annan nou en kantite lobstak pour nou monte. E mon krwar, parey ou pe vwar, pei ot, zot anvi ganny sa zwe. Me selman avek fair play ki napa preske ditou, ou pe ganny ou problenm transpor. La, ozordi, seremoni klotir, zot in tir bis avek nou. Savedir pe dir ou konmsi pa vin klotir. Son stadium pour li, son laplenn pour li, referee pour li, tou keksoz pour zot. Mon konpran ou bezwen gannyen, me selman si ou fer li avek lespri, sa menm aprezan, nou'n servi tou sa bann, konmsi sa bann negativite, sa bann problenm, pour fer manrmay konmsi be gete, annou sirmont tou sa bann lobstak e annou fer rezilta. So, en kote vreman dezapwente, akoz menm ziska ozordi, i annan dimoun pa ankor ni ganny akredite. Ou konpran mwan? E ou antre dan en landrwa sportif, ou ganny dir, si ou annan ou kart akreditasyon, ou ava antre, ou vini, i dir ou non. I dir ou rod tiket. I donn ou tiket, ou ariv ek ou tiket, ou pa kapab antre. I dir ou non. Konmsi zot in rod tou sa kalite leskiz pour fer ou konmsi fristre, ou konpran? Ki, me selman par kont, bann lezot dimoun i antre fasilman. Ou konpran? So, lo sa kote, vreman, mon dezapwente. E nou ti osi ganny lenpresyon serten atlet Seselwa, osi byen ki etranze, avek bann zofisye ki'n enplike dan sa 10yenm Zwe Lezil. Wi, Zwe Lezil ti ase OK, manrmay in met tou, nou'n war performans, en ta meday lor, so wi, OK, mon war li ti OK. Lorganizasyon, ben, c'est bien, on est bien logé quand même, un gros hôtel, donc voilà, après on se retrouve tout le temps, tous les soirs, on mange ensemble, c'est super, quoi. Aktyelman, mon war li in deroul ase normal, mon satisfe, wi. Me selman, an term, par egzanp, preparasyon, par egzanp, mwan menm mwan, si pour mon dir ou, mon pa napa gran preparasyon pour mon vin Zwe Lezil akoz mon ti enn bann dimoun ki pa ti lo kriter. Me apre ki mon ti'n ganny dir pour dir mon pou vini, mon'n bezwen zis fer mon preparasyon parey mon labitid maye. Ki mannyer ou war performans Sesel li menm? Performans Sesel, mon war pour dir i annan en pti amelyorasyon, sirtou lo kote atletik, me selman i annan keksoz ankor ki demande. Et j'ai très bien aimé ces Jeux, c'est mes quatrièmes Jeux des Îles. Et j'avoue, niveau infrastructure, niveau hébergement, c'est les meilleurs jeux que j'ai pu faire. Après, niveau ambiance, on est très, très bien, très, très bien accueillis à l'île Maurice. Le public est au rendez-vous et on est content. Et bon, ça a été très bien organisé. Le logement excellent. Et on a eu beaucoup, beaucoup à faire, mais je pense que ça s'est très bien passé. Et peut-être que la pluie a joué un peu au trouble-fête pour quelques disciplines, mais sinon, en gros, pour nous, c'est top. Après, à l'île Maurice, on a gagné les Jeux des Îles pour la première fois, donc je vois que c'est un exploit. Mon'n fer trwa Zwe de Zil mwan, en. Premye fwa mon vin en Zwe de Zil ki konmsi i napa sa kamaradri konmsi. Parey lontan bann Zwe de Zil ou ale, ou lo menm vilaz, nou konn kanmarad, be parey mon pou dir ou la, ou a demann mwan bann, parey mon bizi avek bann madanm, bann lezot spor, lo bann venue, bann kantite, bann Morisyen, bann Reyonnen, parey nou se Reyonnen, nou konn Reyonnen la, be pou konn Komoryen, pou konn lezot sportman, nou pa'n konnen. E menm bann atlet osi pa konnen, akoz nou pa ansanm dan menm vilaz. E menm dan lo Games Village, toultan ou annan latmosfer, konmsi sa latmosfer zwe, konnen, be i napa sa lannen, konmsi i konpletman diferan. Premye fwa mon al en zwe ki mon pa santi mon satisfe, non. Non, mon pou dir pa byen, pa'n byen organize. Lo kote lorganizasyon li menm li, mon'n vwar pour dir i annan en bon pe keksoz ki si ou le i pa aziste, e kominikasyon, e sirtou lo Moris menm. Lenformasyon ki nou, nou gannyen an sortan Sesel, apre ler ou ariv isi, ki ou santi e ou vwar ou pe bezwen fer en lot kalite lorganizasyon avek federasyon isi, ki nou'n antre dan en bon pe difikilte, nou, sirtou lo kote judo. E nou'n les tousala par deryer nou, si ou le, e nou'n sey fer nou mye. Bon, ali ase oke, selman mon'n train for lo maye, apre mon'n train for lo lans kodman, apre mon'n train en pe ek sa robot. Be ou satisfe avek rezilta lekip Sesel? Wi. Wi. Ti bon, ase oke, selman mon'n byen fer li, omwen nou'n monte ek en meday lor, satisfe. En meday bronz kanmenm mon'n fer li, mon pa'n tro kapab fer li, selman nou'n satisfe li, selman omwen nou kapab mete. Wi, i annan bokou konplent lo lezot disiplin kot zot pa ganny sans petet al siport zot tim. Sa mon vwar i pou dir i unfair, akoz ou pa kapab, si ou dan en disiplin, ou reste zis dan sa disiplin. Mon krwar ou ti pe kapab donn lezot atlet sans pour kapab siport lezot disiplin osi. Au général, Jeux des Îles, kan nou trouv tou seki in met an plas lo bann sit de konpetisyon, koman bann konpetisyon in deroule, ben, mon panse ke le but voulu, c'était la médaille d'or au niveau d'organisation, ben, nou'n achieve li, nou'n reisi ganny li. Pour moi, c'est un succès de ce niveau-là. Sa 10yenm Zwe de Zil in ariv a son lafen. Dan en fason ou en lot, SBC in sey son mye pour anmenn ou otan kouvertir nou bann atlet an aksyon. E tou sa in posib gras a en travay lekip byen kordinen ant nou bann travayer isi Moris avek bann lo baz Mahé. Zisteman, nou dernyen reportaz i montre ou nou lekip an aksyon. Toulezour, bann travayer SBC ki ti pe travay kot sa 10yenm Zwe de Zil ti zwenn 7 er bomaten kot lotel Voilà dan en miting kordinen par Patrick Hoareau, ki responsab progranm ki SBC Mahé pou kapab transmet. An plis ki sa, osi atraver responsab sport kot televizyon SBC, Ronnie Solin, osi byen ki Nathalie Rose, ki li ti responsab Radio Sesel ek FM. Pour Jeannette Zilienne, li i ti kordin bann lozistik travay ki enkli deplasman bann lekip. E avan tou, mon krwar i en bon leksperyans pour travay avek en lekip apepre anviron en trantenn dimoun an deor Sesel. Normalman, ou travay avek ou tim back home, me selman la ou an deor Sesel, i en bon leksperyans. E mon ti pe asiste Msye Hoareau en pti pe pour kapab manage sa lekip. E mon ti pe en pti pe dan lo kote editoryal as well as ki lozistik. E lo kote lozistik, mon krwar tou keksoz in pas byen. I pa'n fasil. Nou ti annan, dilenm ki nou rankontre, se ki nou ti annan zis de transpor pour nou travay avek. E bann sit kot bann zwe ti pe fer i vreman lwen. E prezan ti annan tou sa lekip pour deplase pour anmenn zot kot bann sit and so on. I pa ti fasil, me selman nou'n kolabore, nou tou ansanm, nou'n korpere e nou'n kapab fer li. An gro, mon krwar nou'n fer en bon travay. Sa ki nou ti'n vin isi pour nou vin fer, sete pour nou fer sir ki bann dimoun ki Sesel, zot santi zot konekte avek sa ki pe pase isi, dan sa Jeux des Îles. E mon krwar nou'n fer lesansyel. E mon hope ki bann dimoun in apresye sa travay ki nou'n fer. Me wi. Parey dir sa ki mon'n dir li, nou pou al Port Louis, nou pou al fer de trwa pti soz, apre nou annan de trwa zanmi Seselwa, nou donn zot en pti pasaz. Et c'était très bon, très bon, même les organisations, Maurice et Seychelles, et grand bravo à toutes les organisations pour bien passer. Ouais. E ki mannyer ou'n vwar nou, bann travayer Seselwa pour travay avek nou, mannyer ou'n vwar nou? Excellent, excellent, excellent. Première fois, mon'n travay bann Seychelles, me mon espere prochaine fois, mon retravay bann Seychelles ankor parey. E bann ankor très, très, très gentil. C'est bon, bien, top. Apre konnen ki annan pour fer pandan lazournen, nou lekip i pran en pti breakfast kot lotel, zis pour ganny sa lenerzi pour en lazournen vreman sarze pour lekip SBC an antye. Pour nou lekip zournalis, lekip radyo ek sipor IT, nou ti baze kot stasyon televizyon MBC. Maldives, an se moman, La Réunion pe bat Maldives 4 gol lo 0. E transmisyon Paradise FM pour anmenn nou komanter an direk foutbol Sesel kont Maurice, nou premye match foutbol dan sa 10yenm Jeux des Îles. Nou'n vin ek en pti lekip, me selman nou'n fer lesansyel, kot nou'n kapab anmenn mazorite keksoz kot nou bann oditer, ki swa lo Paradise FM oubyen Radio Sesel. Mon krwar nou'n kapab meet lekspektasyon bann dimoun Sesel. E nou'n fer en tre bon travay. Bann difikilte zot in rankontre toulezour, mon aprann zot ti pe fer magazin. Wi, magazin, lefe ki nou annan zis en dimoun dan nou lekip ki ti en pti pe pli oryante a sport, apre nou ti bezwen kouver vole zenes osi. Nou ti en pti pe limite lo opsyon dimoun e reportaz, me selman nou'n kapab servi tou bann zouti, telefonn, komanter, lot, lot, nou'n seye kouver maksimonm keksoz avek serten led sorti kot bann zournalis sports ki'n ed nou avek serten morso, letan ki zot in kapab. Mon krwar nou'n kapab donn en magazin toulezour, apre fer en lapremidi toulezour, depi 1h30 omwen ziska 4h, sinon prolonze, e nou'n fer li. Menm avek pti git dimoun, fatige la, me selman nou'n fer lesansyel. Trwa kar ditan nou osi letan, vi ki nou sorti Sesel, nou tant pour en pe patriyotik, letan nou pe fer komanter, nou tant pour selebre en pe, me ou enjoy en pe, a? Byensir, mwan osi, en ler, letan ou krwar ou pe fer komanter, ou krwar ou kapab reste neutral, ou realize pour dir, wi, Seselwa, i enposib, i annan bann sport kot mon'n ale, letan nou war refri, akoz nou konnen, bann Morisyen i fonksyonnen, mazorite ditan, letan nou war refri pe vol en zwer, pe vol en pwen, pe vol de pwen, pe vol kat pwen, dan moman kot mon krwar lot in tande mon komanter, e mon vin en Seselwa sa moman. Mon komanter in sanze, mon dir, be la, vwala, refri pe pran en pwen la ki pa neseser. Wi, mon vin patriyotik, mon menm, mon al rod en triko, mon fer sir mon annan en triko Sesel pour mon mete, ki mon ti mete dernyen zour pour mon fer komanter nou match volleyball, ki nou ti ranport viktwar. Pour bann komanter radyo osi, SBC ti annan en lekip teknisyen, menm dan moman difisil, dan serten stad, nou ti delivre akote piblik dan graden. Mon premye leksperyans i pa ti mal akoz kanmenm nou'n face diferan problenm, Morisyen, nou touzour konnen ki difisil, ki menm in blok nou dan bann kabin, nou'n bezwen fer komanter an deor, still nou'n kapab broadcast sa live, nou'n ganny bann bon comments lo radyo, and bann, napa move comments, so nou'n kapab fer li. IT, zot ti responsab pour fer sir ki tou i ganny transmet, rikord bann aksyon live ki ti pe sorti kot bann sit sportif e osi anvoy magazin sport tou le swar. Travay in byen pase, nou'n ganny korperasyon sa bann dimoun kot MBC, nou'n fer nou travay ase oke, mon krwar byen. SBC ti'n ganny manda atraver ARTRA, Lasosyasyon Radyo e Televizyon Losean Endyen, pour filme konpetisyon volleyball ek laboks. La ti annan en lekip konplet pour directing, sa ki ti pe monitor son, sa lekip parfwa ti menm reste ziska 1h bomaten pour fini filme bann match volleyball. Pour dir ou fransman, komansman, nou ganny en ta difikilte, sirtou pour antre lo bann sit pour nou set up, pour met landrwa, met lekipman. Apre sa, keksoz in aranze, in ale smoothly, nou'n fer, nou'n vin ziska final, nou'n vini ziska la. So, bon, nou leksperyans in pas ase byen. E zot in ganny sans selebre en pti pe zot osi an menm tan, sirtou kot volleyball laba kot zot ti pe fini. Selebre, selebre, selebre la menm la devan ou masin kot ou ete. Pa selebre deor, ou war. Selman, ou war, omwen tim lekip in ganny en meday lor pour nou fer nou. Konpran? Kot nou ti ete, ou konpran, konpran. Ou'n travay for avek kot fer live, bann live volleyball, dir nou en pti pe mannyer ti ete laba. Well, i ti en pe difisil, akoz pozisyon kamera i ete, nou ti par deryer refri. Epi nou pa ti kapab ganny court antye, konmsi bann latak, nou pa ti pe ganny li ase byen lo premye kou. Epi nou'n sanz pozisyon ki nou'n kapab ganny, mon krwar nou'n ganny li ase byen, war. Mon krwar keksoz in mars ase oke. I ti en loner pour mwan travay avek lekip R3. Mon ti ganny atase avek Jerry Sinon. E nou'n ganny sans travay avek lezot dimoun dan medya, sorti Moris menm, La Réunion, Mayotte, Madagascar. Avek nou bon lantant, nou lanvi travay pour siport lekip Sesel, nou'n fer li e mon satisfe avek louvraz ki nou'n fer. E mon a dir mersi tou bann koleg ki'n travay ansanm avek mwan, ki'n ed mwan, nou'n aprann en bon pe keksoz osi, lafason travay Morisyen isi, lezot medya. Wi, ti en loner. Anfet, letan mon ti ganny demande pour al travay ek R3, ti annan en serten pti krentif o komansman. Me apre, mon'n fer mon mye, mon'n donn tou sa ki mon ti kapab. Sa ki'n pli enpresyonn mwan, se pour al an direk. Toulezour zot ti pe demann mwan pour vin lo zot plato pour rakont en pe mon leksperyans, mon bann temwannyaz lo bann sport ki'n pase, sirtou bann sport lo Sesel. E pour mwan ti en loner pour koz about bann keksoz ki Sesel in fer. E nou'n travay konman en lekip. Mon ti ganny camera woman Vanessa Marie, mon krwar in donn mwan bann bon zimaz, e mwan menm mon fyer travay ki nou'n fer. Responsabilite lekip sport SBC ti pou anmenn maksimonm sport akote bann levennman an direk, ki ti atraver bann komanter lo radyo e televizyon, montaz bann reportaz e prodwi en magazin tou le swar. E mon le dir mersi, mersi petet pep Seselwa pour aksepte ki nou'n vin anmenn sa Zwe de Zil pour zot. I pa'n fasil, i pa'n fasil, toultan i en leksperyans, toultan ou aprann, parski pour mwan, konman en zournalis, mon merit konpran ki mon pa'n zis dan Zwe de Zil konman en zournalis. Mon deza en atlet. Savedir mon konn en pti pe santiman en atlet dan Zwe de Zil, ler i perdi, ler i gannyen. E apre mon dan zournalis, mon kapab dir mon'n fer bokou Zwe de Zil, e tou Zwe de Zil i en leksperyans. La Réunion ti enn, e sa enn Moris ki mon'n vwar, wi, in annan sa travay lekip, bravo lekip ki'n vini. Me in annan sa pti pe mekontantman lo lapar petet lafason ki nou'n ganny trete. Konnen nou mal ganny trete, serten fason ki dan en ler i fors ou dekouraze, me bon, konnen konman en zonm solid, en boug ki krwar dan lapriyer, en boug ki konnen en pwisan par la omwen kapab ed mwan. Se sa ki'n fer mwan fer sa. E sa ki mwan mon'n fer an retour, mon pa kapab felisit mon lekor. Si dimoun in apresye, kontrer mon dir zot mersi. En pli gran mersi ankor i al bann oditer avek telespektater ki dan en fason ou en lot, mon'n kontribye mwan osi, mon'n kontribye anver sikse e reisi bann atlet. Malgre sa ta presyon travay, me enn fwa dan rar ti annan sa pti moman detann avek nou bann dalon Morisyen. E nou pral zwenn Madagaskar dan nou dezyenm match. Sa 10yenm Zwe de Zil in terminen ozordi. Randevou in aprezan donnen pour Maldiv an 2023, e nou asire ki SBC pou mobilize pour ankor enn fwa anmenn piblik Seselwa sa zwe.